Mamma mia, non so questi mali tutti qua Guarda lì, eh, prendete Io ce l'ho preso il medico Pistolone La prendo io allora Io vi ho un fucile a bomba? Almeno facciamo pochi danni aerea Oh, allora? Ah c'è un'altra pistola? Ah Eh grazie, doppia pistola, riprende il mitra Una vacca Wow, che è successo? Ho un pagliaccio Raga, guardiamo Voleva Guarda che ho trovato Guarda che ho trovato Ho trovato La catana Appena l'ho preso appena Eh, la che la fa il go Ogni volta che la prende? Ogni volta che la metti io Ma tu lo vedi per esempio se lo faccio? No, no Non lo vedo Cioè, ho la moto installata ma non lo vedo No, le dito le cose Ah, c'è il drago per... Pipe bomb baby Qua non funziona? Sì sì, no no, dovrebbe funzionare Eccolo qui, funziona, guarda Ma che tocca fare? Devi sparare le persone Noi, non lo vedo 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 Oh, no, non lo vedo E' un best bete di arrivare a mille Eccolo Mi troppo Noi, non lo vedo Mi troppo Che abbiamo vinto Niente Niente, è arrivato a mille Prima della fine del tempo per fare cosa a chi è me? guarda che ci sta qua dentro per far uscire lo gnomo se riesci a portare lo gnomo fino alla fine non mi ricordo che cazzo no 750 allora è fattivo usate dai tutti quanti tutti quanti ah quello tocca sparargli ah no però no quali non tocca lo gnomo non dispara ma va a culo cazzo io già sto a morir dai jager l'avemo fatto ok vento hill eccolo qua è illuminato beh e mo? ce l'ho io dammi lo gnomo ma che ci dico stavo tutta terra merda ma che ci dico vuoh lo gnomo dà bene il dio qua ma che ci dico ma che ci dico che ci fa con il mio vabbè o che ci fanno con questo mio lo dobbiamo portare fino alla fine in pratica stare giocando in feria adesso vabbè intanto lo butti e se lo butto troppe volte poi sparisce ah ok eeeh sono morto lo prendo io ragazzi no porca puttana se vi piate i pognomi me ne vai rivellatelo cialetto cialetto porta quell'altro da dietro ma che non sta sopra a me la vento sopra ma scusa eh io sui colti vedevo fa l'ho sbragato lui sparava da dietro e quello pacco per il cacchio se ne accorceva proprio ma che ah va raga è una molotov qua dove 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 l'abbì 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 l'abbiamo qui meglio qualcosa da abbiare oh pillole poi pillole poi pillole dai giù è l'abbiamo velocitato dur Ho la trevura Chi è? Mi ha sparato un dito in culo Che era? Io, io, io Ho sparato io col nano Grazie Ma che fa Ma perché è andato da vestire? Hai fatto scuotere la pompa Che va? Da chi biglia Eduardo? Cosa è fra me? D'acqua Se non fai sono morto un'altra volta Darò le pillole E' una splitter un altro molo dopo qua eh metriamoci va tu bomba eh non ce l'ho che cosa? bomba bomba non c'era nessuno allora la tiro eh la tiro? la tira dai la tira dai la polo dove presta oh reloading Ah, c'ho ragione, c'ho ragione, c'ho ragione Ah, un Medikind, come sta qui? Sento dei passi Può abbandonare la doppio pistola Bills, Bills Ok Alla sopra, eccolo Affiliati tutti Mi sono peccato tutti quanti Sì Che attacchi? Un attacchi minetto A me non mi ha scritto nè Ah sì, dobbiamo aspettare Mi ricordo Eh sì che sì, ah no, mi dobbiamo Aspettiamo qua, o ci buttiamo Ragazzi Stanno volendo tutta la Sì Vieni del zocco Te lo dò io, ormai Te lo dò io, ormai Te lo dò io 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 Arrgalo Vai salire lecce Ma guarda questo mongolo che mi ha buttato giù Chi è stato? L'ho da la smoker Ma che è mandato un nano frunte? Andiamo andiamo Perché le scale ce lo scivolo Voglio la testa di quello spot Non da prenda Sta qua All'indietro forse c'è qualcosa Non ricordo ma Non c'è nè Non ricordavo mai La motosega E la witch Ma La vita Eduard Ma ci pensa Eduard eh? Sì Perché ci penso io Non si fa l'adrenalina Sì E' vero tutto strano Sì Ma l'avete vista dove è stata? L'attenzione quando è sparato Che sta lì qui Sì è stato giù Spegnete le luce Ma dove? Sta là Ma dove? Qua non lo so guardare io L'ha preso Fermo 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 Questa è f*** comunque Sì Zitta troia devi stare zitta E aprì Abre apri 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 Toreore 3 ore oh non è stato un poema sento un boomer a un poema a un poema Ho togliato la lingua E' troppo bello lo start Sto morendo? Chiudo! Chiudo! Morirò, morirò Che morirà? E' 37 vita! Il coce è forte Ah, è finito Eccolo qui Movi Movi Oh, quel culo da E' mo' che c'è il nano? Che cosa abbiamo vinto? Ehm... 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 Ehm...